Donc voilà, on est en compagnie de Victor. Vas-y, ouvre. Attendez, on lui laisse ouvrir un peu. Vas-y, ouvre. Il y en a 2 par contre. Moi, j'en ai qu'un seul. Ah, il a eu 100 pièces. Là, il a eu 100 blinks. Oh, merci. Oh, petit sourire au roi. Oh, attends, il débloque quelque chose, me dis pas. Oh non, il a débloqué un pouvoir. Bon, les gars, moi, j'ouvre mon freestar. On va voir ce qu'on a. On a peut-être de la chance. Ah, rien. Oh, 250 blinks, en vrai, c'est déjà bien. Wesh, qu'est-ce qui se passe? Oh, j'ai comme toi. D'accord. Attends, je vais lui. Bien, ça sera pour une prochaine vidéo. Donc d'abord, on lance une partie tout seul parce que si lui, il a déjà ouvert 3 prix stars. Attendez, je vous dis ce qu'il a. Si elle maintient pas. Apparemment, c'est plus facile démon. Ouais. Mais, je trop bon les crêpes. Là, j'ai mais Regardez. il y a marqué 100 fois. Ça veut dire que... Oui. Mais j'adore les animations des Brawl Talk. Ouais, si tu ouvres 100 prix stars comme ça, tu gagnes Fang gratuit. On va les couilles. Oh les gars, j'ai cache-pied une de mes attaques pour rien. Allez. Je me casse. Ouais. Oh, c'est bon ça. Et là, on va voir la Shelly, elle va moins faire sa maligne. Shelly! Ouais, moi j'ai tout récupéré. Après, on va faire du classé pour les prix stars qu'on gagne, ok? Ouais. Moi j'ai gagné 1000 trucs. Comme ça. 1000! Ouais. Attendez, il en a gagné 1000, j'en ai gagné 601, mais t'avais plus. J'ai rien gagné. Attends. Quoi? Excuse me. Excuse-moi. Ah les gars. Non, on a rien. Bon allez, oh gadget quand même, c'est cool. Comment ça j'ai rien gagné alors que... Je m'en bats les couilles, Je m'en c'est fous. tout de dynamite, frère. Bah allez, je sais pour Faut Victor. passer des niveaux avec que deux, moi. Attendez, j'invite... Oh, ça me fait c'est pas gros, j'aime. Regarde-moi pour la prochaine vidéo. Sois pas jaloux. On colle. Non. Je prends une mérite. Ok. Non, allez, moi. Ah belle alors. Après, je prends un mérite, ok? Ouais. Moi, je prendrais Fang. Ouais. Je vois pas pourquoi tout le monde prend compte. Il est trop fort ou quoi? Non, c'est juste que... Il est mythique contrairement à ta belle. Oui, trop fort, Emery. Elle est trop forte, Emery, les gars. Oh. J'ai balancé mon outil dans le vide. Tu vas voir, mon outil est là-bas. Ah bah il est plus là. Merci Fang. Ok les gars, faut leur mettre la pression. Mais il est où, Griff? Là-bas. Où? Là-bas. Vas-y, mais rentre dans le bus. Vas-y. On va gagner en vrai. En vrai, impossible de perdre. Mais en vrai, là, dis-toi qu'on est seulement... Vas-y, moi j'attaque. Prends la gemme, s'il te plaît. Moi, je veux juste attaquer. Hop là. J'ai mis mon cœur chasse. Je me suis un peu planté de sens.
Ouf. Allez les gars, Ouais. Le fois que t'as tué un griffe en 1 seconde. Hein? Ok. C'est du cheveu du coup. Ah mais oui si. Oh non. Vas-y, ouvre ton cristal légendaire. Après, ouvre ton cristal légendaire. Attends, hypercharge, tu veux quoi comme hypercharge? Oh, elle est bien. Ça je suis trop fort avec. 250. Ça c'est 250. Ça je suis trop fort. Des blings, incroyable. Et regarde. Maintenant cristal placé. Encore 100 bling. Starlight. Oh, Attends. le fais pas. Non. Vas-y. Attendez, hein. C'est quoi le truc? 1, 2, 3. 2 prendre. 1, 2, 3. Hadi prendre. C'est sans la chaussette qu'il faut le faire. Chester. Légendaire. En plus je débloque Néon. Chester. En plus je l'ai comme ça. Mais comment ça, Chester? Moi, j'ai dû attendre. Ok, mais moi, les gars, j'ai aussi Chester, mais quand même. Chester. Regardez-moi mon Chester éclaté. Lui, il a Chester Uno. Alors on est jaloux. Oui, je suis jaloux, là. Mais bien jaloux. Oh, les gars, Jade. La chance qu'il a eu, quand même. En plus mon coach il a pouvoir 9. Alors. Oui, oral, je râle. Oh, alors qu'est-ce qu'on va faire comme... Oh. Comment ça, lui, il gagne Chester dans Prestar légendaire? Je prends lui. Mais toi t'as pris de mauvais gadgets. Mais non, j'ai pris celui-là. J'ai juste oublié de le mettre. Bon, alors pourquoi tu prends... Vitesse, on met des dégâts. Chili. Pourquoi Chelly? Parce qu'il a Chili Star. Comment tu peux savoir? Mais parce que ça se voit, hein. Tous ceux qui ont pouvoir conseiller, ça se voit. Quel Chili Star? Ben non, hein. Bah presque. Souvent, mais Lui pas par tout le temps. exemple, lui il a pas de Chili Star parce que des gens. Fais voir comment il tire encore. Ah là là, ma petite. Excuse-moi. Moi avant j'avais Mary, hein. Tu savais? Ouais. Avant j'avais Spike, avant j'avais Corbac, avant j'avais Surge. Avant, t'en avais trop. Pourquoi lui, dans les Superstars légendaires, il gagne que des dingueries? Moi, je gagne que des épiques, des mythiques, mais jamais j'ai gagné un légendaire. Tu sais que j'ai jamais gagné un légendaire dans un Superstar légendaire? Bam. Ouais, attends. Ah, mais attends. Si, peut-être. Parce que regarde tout ce que j'ai. Bon, encore une partie, on fait un... Corbac, ça, je sais. Mais je l'ai Ça, pas. non, c'est le seul que j'ai débloqué dans un Superstar légendaire. Non, je pense même que c'est un mythique. Ouais, c'est un mythique. Non, pas possible. Un mythique, on soit pas dans un prestar légendaire. Ah, les gars. Maintenant, ça va être... Et moi, j'ai reçu qui encore? Chester. Ouais. Mais oui, je mets la chance que j'ai. Mais oui, totalement. Il est vraiment un bâtard. Et c'est à moi, Vas-y, je prends Colt. Oh, il a pas de grès. Oh, et après les pas de grès. ça blague. Oh, yeah. Oh, ils sont nuls. Eh les gars, en pensez-vous la nouvelle saison si c'est la meilleure? Les anges et démons. J'adore, moi. Moi aussi. Mais j'aimais aussi beaucoup la saison des sushis, c'était incroyable. Ouais, mais moi pour moi c'était pas trop parce que... Vas-y, dors. Oh, les doubles kills dans ta face. Non, hors-jeu. Oui, il a deux. Moi, j'ai même pas tué ces 200 personnes qu'il fallait. Moi, je suis trop fort pour Colt. Moi, je suis assez trop fort pour vous. Hein.
Moi, je vous devais, hein. Alors, on passe déjà Oh, j'ai déjà bronze. Moi, argent. Wesh, comment ça? Oh, attendez, les gars. On a 3 prix star angélique. Moi, mais moi, j'ai pas- 3. Oh, Ah, moi toi aussi. aussi, 3. Vas-y, vite. Moi, Attends, je le fais vite. battle. 3, 2, 1. Oh! Oh non! Oh. Attendez. Ça me fait chier. Oh non! C'est un moyen. Oh, ça va. Oh, j'ai une émeute rare. Mais les gars. Les gars, je suis obligée, hein. De quoi? Pour me réconforte. Je vais ouvrir. Oh, pire, les gars, ça battle. Regardez. Oh là, hyper charge. C'était la T-Star et ta T-Star en hypercharge. Wesh. Attendez, là, les 250, 100. Waouh, incroyable. Épique! J'adore les épiques, vous savez, parce que c'est épique comme. Incroyable. On débloque la même chose tout le temps. Eh, mais attends. C'est Ici. quoi après que je débloque? C'est quoi ça en fait? C'est. Oui, on n'a jamais rien dans ces prix stars. C'est de l'arnaque. Oh, des mots. Moi, j'ai déjà été jusqu'à là. Mais moi j'ai déjà été jusqu'à tout. Bah, c'est pas possible parce qu'après, c'est les passe pro. Je sais. Aidez-moi. Moi j'ai déjà été jusqu'à tout, mais voilà. Tu vois. Alors. J'espère que vous kiffez aussi la vidéo quand même. Bon, parce qu'on fait tout ça. Tout ça pour rien, c'est que dalle. Ouais. Et mettez des likes, s'il vous plaît. Surtout. Je prends Mortise. Mais comment ça? Pourquoi on a... Comment ça on doit ban? C'est vrai ça? Quand t'es hors, quand t'es hors, tu dois ban. Maintenant? Avant non. Tu voulais prendre Mortise ou Tira? Ah, tu voulais prendre Mortise ou Tira? Non, j'étais obligée de tryharder la Emery. Ouais, le dynamique, il a l'air de plaire. Mais je l'ai devais avec Mortise et Tira. Vas-y. Regarde. Vas-y, moi je prends la balle. Hop. Au moyen. Quoi? Ça a bugué pour tirer? Ouais, j'ai remarqué ça, t'as été en arrière. Une blague. Tu sais comment l'ours de Linda, comment ça s'appelle? Bruce. Et tu savais que Emery c'était un garçon? Quoi? Oh le chien. Tu savais qu'Emery c'était un mec? Non, pas possible. Si, c'est un mec. Et parce que déjà Bonnie elle dit tonton Emery. Je te jure, c'est vrai. Parce que Emery c'est le tonton à Pony. À Bonnie. Je te jure, c'est vrai. Putain, j'ai perdu à cause de toi. Faites que terre or. Faites que terre argent, pardon. Comment ça, pour eux? À l'aide. Ça va être Rashid Jam. Si c'est Rashid Jam, je suis obligée de me foutre une baffe. Ah merde. Bon, les gars, on arrête la vidéo parce que, bah voilà, on a Oui. plus. Au revoir. Dédicace à des dernières personnes qui viennent de s'abonner.